Pengen upgrade RAM laptop, tapi tidak tahu bisa ditambah atau tidak? Gini cara ceknya. Pertama, tekan tombol Alt, Ctrl, dan Del secara bersamaan, kemudian pilih Task Manager, lalu pilih Performance, dan pilih Memori. Nah, sekarang kamu bisa lihat nih berapa slot RAM laptopmu dan apa jenis RAM yang terpasang. Di laptop saya ini slotnya ada 2 dan baru terpasang 1 RAM saja, dan menggunakan RAM DDR3 ya. Semoga membantu.